Felly, os ydych chi roed i bod mewn cynadledd fel yma blaen, ella ydych chi'n gwybod beth i ddisgwyl. Wel, dyma fi yn rhoi taith i chi o gwmpas un o'r stafelloedd yn y ganadledd i chi gael blas bach o hwnna fo. Peth cyntaf i nodi fan hyn ydy stondin ar gema bwrdd. Ia wir, gema bwrdd mewn sioe ar gema cyfrifiadurol. Gem yr enw Stand and Deliver wedi chwarae gan Forladron. A pan des i'r sioe yma, nes i ofyn faint o Forladron fydd na. Medda nhw 2 o Forladron, medda fi count me in. Os ydych chi'n symud ymlaen fan hyn, gyda ni'r Swansea School of Digital Media. Ffaith ddiddorol am rhain, mae holl gema nhw wedi hysbrydoli gan syniadau T.H. Parry Williams. Symudwn ni ymlaen fan mae'n hen ffrindiau ni efo XD Media. Da chi wedi gweld nhw o blaen, gret, checiwch nhw allan ar y we. Gem arloesol fan hyn, gem dwi'n ei alw'n Bwrdd Gwyn. Oce, ella dio ddim ar flaen y gad y byd technoleg, ond mae'n edrych yn hwyl iawn beth bynnag. Symud ymlaen fama, mae yna gêm puzzle sy'n amlwg wedi ddylanwadu gan waith Charles Dickens, fel fedrwch chi weld fanna. Dwi'm yn gwybod pwy di rhain, dwi'm yn gwybod beth di rhain, symud ymlaen, symud ymlaen, symud ymlaen, symud ymlaen. A fan hyn wrth gwrs yn hen ffrindiau ni, Wales Digital, yr Oculus Rift, Infinity Runner. Da chi'n gwybod y drill. Rwan ta, rhaid i fi fod yn blwmp ac yn blaen. Ella bod rhai o'r ffeithiau dwi wedi deitha chi heddiw yn galwydd llwyr. Rhaid i chi benderfynu parau. Daf, be am y stafell arall? Mae Connie off Daf Rhys fan hyn yn sioe datblygiad gemau cyfrifiadur Cymru. Ni yn yr ail stafell, a mi edrych ar pethau'n gyflym achos mae pobl yn dechrau gadael. A fan hyn mae'n un gêm yn enw Banshee gan, Mr Dog Media. Mae'n cheeky bach neis. Fan hyn mae Dani, mi oedd Dani gêm o'r enw Solitude. Wrth gwrs mae gymyddion wedi hen arfer efo'r cysyniad yna o Solitude. Mi oedd Oyster House fan hyn, wedi setlo lan cwpl o games. Dra fan hyn mae Dani Clothcat Animation. Ochr draw, os i gael sians cyn nhw diflannu, mae da chi University South Wales, Prifysgol De Cymru yn gwneud gwaith da iawn fyna'n dysgu'r plant ar gyfer y genedlaeth newydd. Dra fan draw, Creature Battle Lab, Connie off. Enw gorau yn y sioe hyd yn hyn, Potassium Frog, yn cael y fedal air fyna, y fedal Potassium. Dyma ni British Academy of Film and Television Arts. Diw, nes i mynd o'n sylweddoli bod y boes ma. Very fancy. Chyt llyfrau neis ma fan hyn ar air a popeth. Dra fan hyn mae'r llwyfan lle o'n i yn areithio gynne. Oedd y neuadd ma wedi llenwi'n gyfan gwbl efo pobl yn gwrando. Dyw, o'n nhw'n chwifio baneri yn yr awyr o popeth, o'n nhw'n hongian ar pob gair o'n nhw'n gweud, ac oedd y screens, o'n nhw'n gyffroi'r screens arno, a tu mas hefyd lle oedd pobl yn bita hufen ia a stuff. Holl Gaerdydd wedi stopio mwy neu lai, gwrando'r geiriau doeth ynglyn â gemau cyfrifiadurol. Fan hyn mae da chi, sboilio popeth, Llywodraeth Cymru.